Abanto mbare babwate endamwamu, endamwamu, endamwamu egotogota okogana bakonyetogoti maambia banywa bamanya gosoka. You see, tiga ndarabatebie abasike aba more iga iga, egasi mwang'ete igo ngokora kwa niaba yaino. Naende ekero naakanirwe mbobe nainche kosunera ekeumbu, gose mbobe Jerusha ekero akogenda onache aganto gazini nigo erinde obaa. Gose bono motagete twagenda tochigwoterera omogaso tochigwoterera omogaso na chinsagara. So ekero gwasangirie abanto baminto tomaete ng'a mbobwate obokong'u. Abande mbare nonya na esukari ekomochia koba akong'u. Ore amaiso onyore mwasoka korwa nyomba nonya na abana mbanyoreti rikairo. Obomaene gose noborimo? Ekero bono nkobaa nki abande bakoigwera bobe? Eh? Ote nimbaa ne chibesa chiane nkobaa? Nki abanto bakoigwera bobe? Ete kobatebia ng'a mbuya mono sana. Mbuya mono abasike ba North Mugirango ase eng'encho y'okong'a etamu ya kabere gese eya kabere. Eh, so gese 1992 imomanyete ng'a mojumbe taiyo onya koirora eria kabere. Na mnajua wakati ule ulikuwa wakati mgumu sana 2022 ilikuwa ni wakati mgumu sana, lakini kwa sababu ya mapenzi yenyu na kwa sababu ya heshima mogancha inche Nyamache mbe omojumbe ase etamu ya kabere. Kwa hivyo nasema asante. I don't take it for granted. Naende bono ekamanya koba na riria moganchora ase eparty ya UDA. Morigererie Nyamira engima omwachorete omojumbe oyomo omo MCA korwa Gesima na omojumbe oyomo o UDA korwa North Mugirango ase ecounty engima. Na tunaendelea kushirikiana na government of the day kwa sababu hapo ndipo iga aria noo amagenderero akorwa that's why moisonde Ekero twaigete President His Excellency William Ruto, ekero namotebetie ne railway station egwente koba aria Ikonge, kiare etrain eyio ekorwa korwa korwa Sotik eete Ikonge eende mpaka Sondu, erwe Sondu eende Ahero eende mpaka ase akorokwa Mamboleo, ndio iende Malaba. Lakini tukamwambia kwa sababu hili watu wetu wapate faida Elasima estation ebekwe ase akorokwa ikonge. Aganchera naye namaya gose namabe, kwa sababu itakuwa rahisi sana for any person ambaye anataka kutravel kutoka hapa akienda Nairobi akienda Mombasa. Tunajua watoto wetu wanafundishwa huko, abande bagosoma Pwani University. Saa zingine hata wakati unaenda Nairobi huwezi ukajua Mai Mahiu iko namna gani. Obomaene gose noborimo? Abanto bararire enchera, lakini wakati unapanda hiyo train kutoka Ikonge ambayo itaanza kujengwa next, next year January, igo omanyete nekero okorwa onye gokoira 7 hours mpaka Mombasa unafika wakati huo. Ayio namaya gose namabe? Erinde nonya na emesigo ekorwa korwa Isebania Yaicha gocha igaa Kisii, yaicha goicha ribaga kogenda gochia Nairobi ne chibasi, yacha yabekwa ikongo aria abanto bakora ki? Baira gochia rogoro. Moise kogenda Keumbu rero, moise kogenda Sotik, aria no headquarters ye chiavacado na emesie ekogenda Nairobi. Lakini sasa tutageuza amang'ana ayio ebinto birane gocha ikonge, etrain yabekerwa, yaira 3, 4 hours kwanyora yaikire Nairo Nairobi. Ching'eni chitarachi gosusana. Baminto, abanto baminto, ayio namaya gose namabe? Hiyo ndio kitu ambao tunaomba. Number two, momanyete ne university ere njatware esegi enene sana. University njatware esegi enene nchigoteba na tiga tonyebeke akera nabo Nyagarama ataete boigo Na Amosi ekero arenge deputy governor, kwanyora abanto ase eng'encho y'okorwanera abanto ba sobo, riria nanyebekire nkoenda ngochia gotara ase nini maroba nanyora abanto bachire court. Omoerio ekero twaikaransa ne president, even those people ambao walikuwa wanamwambia itolewe hapo aende Sironga, iga abakanetie na omosike oyo nere bweka mbwate korwa Nyamira. Ntoigwanaine? Eh, Jerusha mbache bagato join, Jerusha noara. Jerusha omanyete gachoretwe ase Jubilee. Baba nabo bange onkong'onta engaki erimo onyorete engaki eye. Eh, lakini bono iga tokobwaterana twensi. Kiagera ekero twakorire chikura tunasahau yale ambayo yalipita. Erinde twanse kweagacha. Kiagera ntobwate egasi gochia motwe tobwenerete gokora. Ayio namaene gose noborimo? So ile university saizi mkienda huko Kiabonyoru yaansire koagachwa. The worthness of that university is 3.9 billion. A billion tari a million. A billion igo orabare omong'ina korwa rero mpaka ama nonya na ewiki engima etarakora ki? Etarakora. Because it's a very big industry. That's why togoteba ng'a ase engaki eye Kwa wakati huu ntoigosuka gochia ande onsi pi. Epaara nere iga iga ekorwa ekorwa Nyamusi ekorwa Chabera yaeta Nyamusi yaenda mpaka Kioge yachia gotoka West Mugirango. Hiyo barabara tulikuwa tumeiweka kwa budget. Lakini nkaenda nkariria nkarasuka korwa ase eserekari ndire narasuka. Ntoigwane na abasike aba? Kuna wakati nilikuwa nimetoweka nikatoka for some time ngaenda ngateba na bono tiga abagusii tonya kobwaterana iga tonya kobwatana iga ekero ngochi gochana naro ebudget yaye nabegete oo yakorire ki? Yarusire. Moigwete nachete nkariria? Omwanchorete moganchora mwantebia nabere iga iga, lakini nkagenda ngatumia akili yane na abanto baria bagonchokana nkaa bagogotebia ng'a tiga tosuke gochia igaa, omoerio oyo we lost out. But bono iga epaara eyio naende twanyeranirie ororo. Ayio namaya gose namabe? Erinde ebwatanie constituency yaito ya North Mugirango na West Mugirango. Gegosang'ana neye egotirimboka iga. Naende to nere konyora nero ya twabegete ebudget ekarusiwa korwa Tombe ekoenda Isinta mpaka Gitara. Neito okoroisia gaki tingoteba na inche Nyasaye na nakorera abanto bane otubokerange egasi? Rirorio nindwe ororo tingoisaneka? Gose abanto aye boigo? Kiagera hakuna vita yoyote igo omonto okogenda kwagochia koboria chikura erinde okorere abanto baito. Naende oise koba totige mark Nonya rirorio otachoretwe. Ntoigwane nabasike aba? Igo nainche nimbwate agasiko kane ngwepimera. Ekiagera nainche inse goika ase ndore na tindakora kende, nabo ngoteba ng'a rirorio riria tiga nkore ki? Tiga ngende ensemo. Lakini tokobeka eyunivasiti na togocha konyebeka, tobeke etrain, huyu anaenda, huyo mheshimiwa anaenda kufanya kazi yake, tokobeka ne etrain, tobwate tobeke ne chipara echi ibere, ntokonya twakorire amaya. Abanto baito ntokogoka? Ng'orokia ng'o na mwatebire mbuya mono, mbuya twaicha, mbuya twaicha.